Sí, señor. Además es una vivencia, es como una vivencia más podemos ir a todo. Sí. Me gustó mucho hacer una poesía. Y además ha venido con cosas, ¿eh? Os voy a enseñar, ya lo veréis. Nos ha traído un cuento precioso. Mirad, ya no tendremos ocasión de que lo leamos y que nos... Sí, es un ánimo. ¿Nos lo explica un poquito? pero os va a gustar porque está muy ambientado en algo que conocéis bien, que son las bodegas que hay en los pueblos, que es donde ocurre parte de la acción. Y no os digo que al final de todo no soltéis alguna lagrimita, ¿eh? Claro. Y después también nos deja otro precioso libro, ¿eh? De las tertulias literarias de bastante gente, además todos premiados, ¿eh? Él también está aquí con un premio. Y después, que también tendremos la ocasión de verlo, ¿eh? Con la Susana, pues tenemos grabados pues unos recitales que ha dado él, ¿eh? El nuestro que él nos dio el año pasado y después otro que había en Madrid. No, lo viste en Valladolid, ¿verdad? Sí, en la casa de José Zorrilla. Bueno, gracias Manolo por esta tarde que te privas de tus cosas y nos acompañas a Las nosotros. cosas son hacer literatura y lo que las acompaña. Así que yo feliz. Bueno, pues os voy a recitar en primer lugar. Yo nunca he hecho poesía a mi madre ni a ningún miembro de mi familia, pero esta vez pues hice a mi madre en un libro que se llama Colmando las alforjas, que dice así: he soñado en mi último lugar de encuentro y recordado la llegada de tu invierno, aquellas nieves blancas de tu pelo, blancas que dejas de Por recuerdo. favor. Da la nota. Lo empiezo. He soñado en mi último lugar de encuentro y recordado la llegada de tu invierno, aquellas nieves blancas de tu pelo, blancas que dejas del recuerdo. He soñado con tus manos, espigas de madrugadas luchando contra el viento, el llanto de un niño de recuerdo, acariciando mis sueños que quizá no fueron buenos, que quizá se me perdieron. Y tus manos abrazando mi recuerdo y los caminos arrugados de tus dedos que movieron en la noche el invierno de mis fiebres, el infierno de mis celos, celos de adolescente que entonces se me perdieron. He soñado en mi último lugar de encuentro el invierno que desgasta tu invierno y soñado con la bruma desvaída de tus ojos, la calina que borra mis recuerdos, y he soñado al recordar mi sueño con el blanco suspiro de tus cejas y la blanca celosía de tus ojos, que rimaba con tu pelo. Yendo a Madrid en febrero, pues en el autobús de línea de Zamora, pues eran las 10:30 de la mañana, había algunos trozos de campo que aún estaban blancos, de la nieve que había caído, y había solecito y entraba a esas horas el solecillo por la ventana del autobús y me iba dando pues un poquito de sueño. Y había un cristal por allí que tableteaba, hacía plu, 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 plu,
así, unas cositas muy suaves, no molestas, pero... Y aquello entre el sueño, el tableteo del cristal, yo iba en el asiento número 9 del autobús, pues me fue surgiendo el poema, y entonces a cada rato saqué un papel y escribí el poema ahí como pude, con líneas para arriba, con líneas para abajo, y luego cuando yo llegué a Madrid, pues ya la idea ya permanecía y ya lo pude pasar a limpio. Así que este poema, que es además un poema de verso libre, que es lo que se estila ahora, se llama El autobús. Tabletea el incordio en el asiento 9, el tiempo se adormece, el pinar corre, bajo las ruedas el espacio se alarga, se estremece, viajan las ventanillas, brillan y se pierden. Bajo el sol y las nubes en el asiento 9, los chopos gritan con sus brazos desnudos, que en el cielo se miran. Corren las ruedas y atrás se quedan perdidos almendros de blancas flores, frutos en ciernes. Tabletea el incordio y mis párpados pesan, mis ojos se duermen. Bajo el sol de ventanilla giran las ruedas, bajo el sol de ventanilla los cristales miran. Vidas que se alejan y otras que vienen, caseríos y pueblos que están y se pierden, se pintan de lejanía. En las ruedas de autobús el tiempo merma, el tiempo crece. Tabletea el incordio, un cristal que se estremece y mis párpados se vencen. El autobús tiembla y su corazón late, su corazón se mueve. Ruedas que no se pierden, que siguen la cinta negra entre los prados verdes, entre parcelas blancas, entre peñas y puentes. Tras los cristales llenos viajan azules los grandes cielos, viajan las nubes y ruidos silentes. Tras los cristales que nos siguen mirando pinares y las cepas sin brazos, tan indolentes, y las uvas que esperan las primaveras verdes y las líneas perdidas en el horizonte, miran paradas el autobús que brilla, con ventanillas blancas que presumen llenas de gente. Tabletea el incordio en el asiento 9, el autobús avanza y se estremece y llegará a la hora en que la cinta negra, en que la cinta muere. En los cristales viajan montañas de la Castilla, entre praderas verdes, entre praderas blancas y entre barbechos grises que remontan torcaces. En los cristales viajan las cornejas y las liebres, en los cristales viajan llanos y roquedales y nutridas picarazas que pernoctan en los cables. Sobre los nervios largos que juntan postes y atan ciudades, centinelas toscos, escuetos militares, crucificados cristos entre los cristales. Entre ventanillas blancas donde viajan margaritas y otras flores amarillas donde nunca crecen, el autobús se escapa, mis párpados pesan, mis ojos se duermen. Tabletea el incordio en el asiento 9. Bueno, os voy a leer el poema que ha sido premiado en febrero. Lo habéis leído, lo he leído ya aquí, ya lo conocéis. En febrero en Torrejón de Ardoz, en Madrid, en un grupo de poesía que está tutoriado por el ayuntamiento. Y me dieron un segundo premiecillo, sin dinero y sin nada, pero bueno, el honor del premiecito también gusta. Yo quise ser vagabundo. Yo quise haber nacido en el recodo de un camino, nacido bajo cielos de estrellas bien curtidos y poniente, soplando espigas tiesas que cantasen de noche con susurros y gemidos. Y caminar mirando algún futuro, explorando mi sueño que con suerte nunca hallaré cumplido. Mi deseo más vehemente hacer camino largo, pasear bajo el cielo, despedir a la gente mirando siempre al rostro, montes en mis pupilas y en mis cejas, la lluvia que cayese de torrentes. Nunca quise tener casa, un hogar que me tuviese, ya me tengo solo, para aliviar las penas con el musgo de las piedras, calmar hambre y la sed en arroyos, maizales y trigueros que han corrido los vientos caminantes y han dormido entre barros y zarzales. Dejadme que persiga blancas garzas, grises tordos, torcaces que se elevan encima de los cauces y recorren nubes sin tropezarse, gritos tercos en muriendo las tardes
y gorriones que se columpian cultos de los aires, y entre nieves y barros romper huellas que dejaron algunos más urgidos. No deseo encontrar choza ni techo que me aliente a quedarme protegido. Quiero ver horizontes, quiero oler mi destino enredado entre cipreses que bordean suspiros y murmullos que se fueron sin quejas de este mundo. Y sin que nadie encierre mis atajos, quiero que me etiqueten vagabundo, y volar como grajos, y escalar como gavinas. Déjenme ser mar que se mece y bandea libremente. Entonces, navegar como goleta o bajel de cañones atestado, y dejar en mis palos descansar las gaviotas que gritan tierra, tierra, y echar de nuevo pasos al camino en busca de mi suerte, y el hatillo con pan y vino, pan de trigo ajado en cunetas y vino tibio al sol o frío al cierzo, viento que me empuja cuando subo rendido, mendigándole un paso más, un día más errante, otro instante mirando el universo como ojeador de estrellas ambulante. Gracias. Este poema lo hice un día que a un mendigo en Zamora, pues un hombre me dio bastante, es un mendigo que es un habitual, pero me dio bastante lástima porque hay mucho pedigüeño que desgraciadamente han tomado eso como una profesión, y cuando hay en otros sitios pues mucha miseria, pues estos acaparan la atención del público. Y bueno, pues este mendigo de verdad que era un hombre que lleva mucho tiempo, muchos años. Hoy acaricié la mano que se tendía desde la sombra del día, la mano que en la noche se dormía temblorosa, mendigando la moneda, mendigando mi limosna. Hoy sentí más fría la piel de otra persona, escondida en aquel hueco, oculta entre las sombras, y vislumbré aquel brillo como luceros temblando, como luceros perdidos, en la galaxia que gira sobre las cimas nocturnas de ventanas que nos miran. Y vislumbré aquel berilo de ojos que aún vivían, que esperaban su destino, que brillaban entre la ropa que tapaba ese mendigo. Su rostro se escondía entre pobladas melenas, oscuras encanecidas y labios llenos de arrugas, prendas desperdigadas y atadillos de ropillas, los 5 dedos abiertos mendigándome comida. Hoy toqué la mano con aquella piel más fría, hoy dejé calor de mi lástima sentida sobre la piel de la sombra, sobre la piel renegrida. Hoy me miré en espejo escondido entre la sombra, en el brillo de berilo que agradeció mi limosna. Después taparon cortinas, pestañas que me ocultaron los brillos de aquellos ojos, y se escondió aquella mano, asustada de la mía. Salió de una bocacalle en Zamora una tarde de domingo una chica joven, 20 y tantos años, y me llamó mucho la atención. Serían las 8 de la tarde y iba llorando, y me llamó la atención y me tocó un poco la fibra sensible, y le hice un poema. ¿Por qué vas llorando, princesa de domingo, sobre tus tacones largos, escondiendo tus ojos entre cabellos castaños, mordiéndote los labios rojos, repasados de pintalabios? ¿Por qué vas llorando en domingo? ¿Por qué me ocultaste la cara cuando pasaste a mi lado? Porque en silencio pasaste y en silencio ibas llorando. ¿Por qué llorabas tanto, princesa del sol poniente, soberana de la tarde, de lágrimas que se pierden entre pinceles añiles y arboledas que se yerguen? Te miré entre las prisas, princesa de la tarde, y de tus lágrimas reina, de tus penas pañuelo que tú escurriste en la sombra, que se enjugaba en tus pasos, y entre colores dulces de tonos apagados,
de añiles que se mojan con tus lágrimas perdidas, con tus penas como dardos, cuando he sentido tus pasos. ¿Por qué lloras, princesa? No te lo dejes callado. Los sueños rotos. Todos hemos tenido sueños rotos en la vida. Se han ido ayer por la noche. Se fueron los sueños rotos. En mi valle quedó hueca cisura que invadió el suelo, y tan profundos rumores nacieron desde algún pozo, desengañando mi duelo. ¿Dónde fueron mis amores cuando de niño nacieron? ¿En qué hemisferio volaban deseos que me llegaron? Y cuántos besos perdidos, copos de nieve de invierno que se derriten de celos. Por la cima de la vida se alejaron ilusiones, ideas, caprichos niños, dilatadas importancias cuando las hube vendido, pretensiones con el alma para ganar un amigo. También perseguí fortuna dándole tanta importancia cuando cayó entre mis dedos otra quimera del tiempo, otras mentiras del oro para dejarme la senda convertida en un sendero y repudiar la memoria, vacía, sin ningún dueño. Y tantas, como si fueran idos y en paisaje brotasen vaporosos nidales hechos de hilos de nube y fijador sacado de acusados reproches, cual broches de berilo que cuelgan de tu estrella para incubar en nidos las penas y dolores, acariciados cada día y en cada sueño por sobradas miradas de tanta soledad que amanecen en ojos carentes de algún dueño, ojos en vacíos, lejanías sin trinos y soledad naciente, con manos sumergidas en océanos fríos, piélagos con sobrados sentimientos perdidos y mares de sargazos y engaños que te enredan las ideas y ataron tu alma durante horas y cortaron tus alas durante aquellos días. Horas que lo son, horas inclementes, segunderos de agonías pero semejan ser de goma, acomodaticias, que no pueden sonar en mecanismos perpetuos y parecen engaños ungidos de sarcasmo con el anciano cuco que fue herido mortal, que no permitirá caminar a las agujas que señalaban ciegos minutos de cristal, y tantas y más, tantas horas y horas serán. Quisiera ir allí donde mi sueño disfrazaron, palacio con paredes de algodón y alabastrinas gradas de suspiros, un pulido cristal, casi un reflejo, desusados anhelos, ignorados en esponjosos lechos de oro y vino, y cansada y vencida recostar el alma temblorosa de mi sino, que está dormida y laxa, desvestida, para enfriar y calmar la piel candente que empalidece en blanca luz selene, hasta que de puntillas llegue manso y prematuro el súbito nacer, en que mi noche turbia se doblega y mi arrebato fiebre me subyuga. Quisiera ir donde renazca el más preciado anhelo, sin que se enrede barreras de cancerbero y sin que nadie alcance a ser mi dueño, y anhele navegar y surcar mares, o cuando desease estar dormido en seda de pradera complaciente y almohadón furtivo de satén, y mi vuelo me ayude a trascender sobre lindes que cortan los caminos. Deseo cada día un sueño nuevo, deseo en cada noche mi sosiego,
dejando entre las nubes el tormento y el devenir incierto en la ventisca, y entre fulgores de alba despuntase algo que envuelva nuevos sentimientos. Hubo un poeta maravilloso, argentino, y un cantante, un cantautor también, que también era su propio poeta y un gran cantautor, Jorge Cafrune, que a mí me entusiasma y tengo muchos discos de él. Pues le hice un poema, porque era un hombre con un romanticismo inmerso en su enorme corpachón. Se acompañaba, no sé si lo recordaréis, de un niño cantante que se llamaba Omaito o algo así, y cantaban juntos. Y entonces le hice este poema que se llama Amanecer en sus ojos, de un gaucho que supe. Tenía amanecer entre sus ojos, y de bandoneón surgían aires, entre sus labios viejas tradiciones y versos argentinos y pamperos despuntando bravíos de coraje. Bebía viento largo en tragos gauchos y en llanuras galopes, puro fierro, las espuelas besando cada hierba que independiza azules cordilleras y adormece las güeras asomadas. Enamoraba ideas imprecisas, desde cielos recuerdo evaporadas, ríos de libertad donde acechaba y quimeras de saína silla izadas, montura que el camino recordaba. Murmuraba difusos sus gemidos para aprisionar garzos los chiflones, tormentas y chubascos que soslayan arneses y traillas en sus manos sumisos 1000 gorriones. Seguimos entonces. Del corazón doliente. Hice un poema que habla, pues, de esas penas que a veces tenemos y que no sabemos cómo quitarnos. Y dice: de tu corazón doliente se escaparon 1000 suspiros, como el agua entre las breñas, como bruma entre los trigos, luminarias que retozan de noche por los pasillos, oteando en las ventanas, se movían los visillos. Pájaros que van perdidos, persiguiendo en los cristales el refulgente semblante de la luna que deambula, aflorado firmamento de empalidecido brillo, diosa que se disfrazaba placentera entre zafiros. Y escalones, algo arriba, tras esquivar los peldaños de revirada madera que se queja con crujidos, el desván de tus desvelos disfrazándote los años. Con tus dedos indiscretos rebuscas en los cajones y olfateas los pañuelos de naftalina mordidos, y aún despejas las puertas y ojeas los escondrijos, abriendo los horizontes que adornaban las paredes y cuadros de bodegones, pintores desconocidos. Allí encontraste murmullos de tu corazón mellizo, retozos del escondite que maltrató los amores, que tus ojos y tus labios hubieron antes rendido, y dejaste expirar horas de cálidos besos tiernos y de manos vehementes en reinos desconocidos, y ternuras amorosas que inventaban paraísos, y turbaron las miradas que brotaron agitadas, hasta fatigar tus brazos y abandonarte el sentido. Gracias.
habréis entendido que aquí pues hay muchos simbolismos, muchas metáforas. Cuando hablo de los peldaños de revirada madera, pues estamos hablando de esos pensamientos y esas cosas que nos vamos y que a veces pues no son tan lisos y tan bonitos, y otras veces son un poco raros y tal, y que se queja con crujidos. Todo eso son simbolismos, no estoy hablando de una escalera de verdad, y el desván pues es en la cabeza. Bueno. Del futuro. ¿Cuántos pensamos que las cosas van a seguir siendo siempre igual? Y nos equivocamos. ¿Cómo lo sabe? Dice esta. ¿Crees que perdurarán sedientos eternamente los ríos que despertaban las flores en yermas vegas, los cauces donde adormecen agostadas tardes lentas, donde se tuercen espigas entre colinas haciendas, donde crecerán ortigas ásperas entre las quietas y frías amanecidas, ricas del fresco rocío que verdea las encías, y tierras que eran cautivas de abrasadores sofocos y polvaredas que vuelan en impensables aullidos de enrevesadas veredas hasta que cruzan el puente que salta encima del río. Ojos en cárcavas secas, sigilosas de rumores, de arrebatadas corrientes, carentes de remolinos que habrán desaparecido hasta que muera el estío. Todo eso es simbolismo. Bueno, le hice en la feria que suelen poner, como en todas las ciudades, vienen las verbenas, se pone la feria, y hay mucho ruido, hay muchos carruseles y muchas cosas y tal. Y entonces pues venimos de la feria, también es poesía libre. Gitanos y payos, que venimos de la feria, entre ruidos y luces, entre canciones y palmas, que venimos de la feria, sonrientes, que ya se ha marchado entre canciones y palmas el sol de media tarde, y en la feria el sol sonriente había pintado los colores que huelen, los gitanos y payos entre churros y aguardiente, entre canciones y palmas y luna amaneciente. Luna que canta luces y brillos, entre ruidos y sirenas, luna que oye como canta la gente, que oye como ladran los perros, luna de noche, luna sonriente de palmas y canciones, de gitanos que se arrancan entre olores y aguardiente, bulerías y soleá, y tanguillos y tientos y cañas y alegrías, y aguardiente con churros, tejeringos que huelen y luna sonriente. Que venimos de la feria, entre canciones y palmas, caballitos sonrientes y carromatos de colores y gitanos que montan bajo la luna que alumbra los prados de alrededores. El río murmura entre espadañas y cohetes. Que venimos de la feria, gritan las tracas y brillos en el agua bajo el puente. Vamos bien, ¿no? Este es un poco un reproche social. Como otras veces me ha ocurrido, ese cuento que os he dejado también surgió de un día que estaba comiendo en mi casa, y como yo vivo solo, pues para no comer muy rápido me pongo la televisión, y estaban poniendo un programa de alguna cosa de África, de cómo vive aquella gente del tercer mundo, ¿no? Y surgió ese poema que está puesto ahí, en ese cuento que os he dejado. Y pues pasó lo mismo. También vi un día un reportaje comiendo, y estaban, pues habían puesto había unos negritos, y habían puesto un cuenco con arroz blanco, sin más historias,
Y bueno, allí las manos eran cientos para el arroz que había, se peleaban por coger el arroz, y por eso yo llamo arroz blanco a este poema. Vi tantas avideces en batalla, contrincantes en lucha, desnudados de la vida buscándose el sustento en un plato de arroz, fraternos dedos arañando comida de limosnas regaladas de algún mundo mejor, manos de otra textura resaltando el blanco paraíso que da vida, grano de cereal, un donativo hervido sin más, lujo para gente que va quedando atrás, otro planeta con igualdad dormida en luengos años que no recuerdan ojos de los ricos, príncipes con arteros patrimonios traídos de las tierras de abstinencia, herencias esquilmadas por demonios que robaron lo ajeno, sin conciencia, para dejar la mesa sin arroces que manchen servilletas de mendigos. Una de amor. Ella de amor. Le llegaba el ladrido desde el río, el susurro del viento entre sabinos, de raso mil caricias de la niebla sobre su piel morena, hecha de seda. Luego ondea la falda y alborota la flexible cadencia entre caderas y parece que vuela entre la hierba. Pies menudos descalzos entre lluvia que flota sobre botas tan etéreas, amantes de su risa en primavera, dulces reflejos de oro en su melena, campanillas de plata cuando juega, gorjeos de las ramas que hacen coro a su canto de ninfa, de sirena, y sus ojos de almendra que me miran mientras corre entre flores y azucenas y da saltos y vueltas entre aromas, mariposas sutiles y verbenas, algazaras montadas en semillas, carteras de la vida, maravillas. Y la ninfa aligera y deja huellas, pintando la mañana con su prisa, alegría recién venida, anhelo y esperanza recién plantado, afán de abrazar a su amante, labrador que cosecha en el campo y la esperaba, tejiendo con brazadas las espigas. A este, pues es Olvido, es un poema pues de amores olvidados, de olvidos. Y desperté en la noche, voceando, aullidos de ciprés a luna llena, gemidos de la fronda copulando al río que sumiso se entregaba en fecundos ribazos de estañado transcurrir, inquietante, como sangre que regala la vida con su nombre de castellano Duero, denso y glauco, en nocturnos acuerdos, entre húmedos susurros solitarios, faro altruista que conduce mis pasos por la villa de acharolados brillos, refulgentes prados, diana, rielados, señando zopeteros de cañas y misterios que saltan cual gazapos escondidos. Y me doy por perdido con las manos tendidas por buscarte, sin hallar la sombra de tu carne, de tu vida, paraíso perdido en madrugadas inciertas de rechazos insensibles. De nuevo quiero aullar como un ciprés que agita su estirada arboladura cuando el viento la mece y la susurra. Entonces gemirá en nocturnidad mi deseo epicúreo de tenerte otra vez más, cual río que en su cauce ciñe blanda sustancia y humedece los brazos que te cercan, por no dar libertad al olvido que te estremece. Buena cosecha esa. Y quizá tú pensaste
quizá tú pensaste. Porque quizá tú pensaste que todo fue un sueño, que todo vino volando desde un íntimo cielo, desde un cielo cerrado donde no entra el invierno, donde no llegan las nubes, manchadas de grises y negros, manchadas de gotas de lluvia, movidas por el cierzo. Y quizá tú pensaste que el amor se declina como declinan los verbos, que cuentan las personas, que debaten con los tiempos, tiempos de indicativo, pretéritos imperfectos, tiempos de subjuntivo e imperativo incruento, imperativos que aman, quizá sin pretenderlo. Entonces quizá tú pensaste que te debía un beso que nació de algún día en que tú me encontraste perdido en algún encuentro, un día que rompí labios, un pensamiento eterno, un pensamiento dulce, dulce como tu lengua, dulce como tus senos, dulce como la hora en que voló el tiempo. Bueno, tengo aquí un poema, es un poco largo. A ver esto, esto. También es un poco largo, también es en verso libre. Ahora me da por hacer verso libre, porque parece que está más de moda. Cuando llevas un poema a un certamen, si llevas un poema rimado o llevas un poema medido, te parece como que no les da importancia. Y bueno, es la verdadera cuna de la poesía, ¿no? Pero bueno, la poesía libre, todo el mundo se cree con habilidad para hacer poesía libre y no. La poesía libre es muy complicada, porque hay tres cosas. Perdonad que os dé una pequeña lección. A lo mejor aquí hay quien escribe poesía y le interesa. Pues la poesía tiene tres cosas, que es la rima, que es las terminaciones de los versos que conjuguen de alguna forma determinada. Hay muchas maneras de hacerlo, hay muchas rimas. La métrica, que es contar las sílabas en cada verso, y hay también unas normas. No se pueden hacer versos con sílabas pares mezclados con versos de sílabas impares, porque luego a la hora de recitarlos pues se rompe el ritmo de la recitación y no queda bien. Y después el ritmo. Todos los poemas, sean del tipo que sean, tienen que tener ritmo. El ritmo es la cadencia. Y yo trato de que mi cadencia siempre vaya como si hubiese un maestro de música dirigiendo con una batuta, y tienen que caer las sílabas y los versos en su sitio. Porque si no, pues uno lo que está haciendo es otra cosa, que no la desmerezco, que sería prosa poética, que para eso hay ese género, que también está inventado, igual que está inventado pues la novela, el relato, y no es lo mismo un relato que una novela, ni que un cuento corto, todo tiene su cosa, y hay que respetarlo, porque para eso ha habido tantos literatos en la historia de la literatura mundial que se han preocupado con estas normas y estas cosas. Y entonces, pues la poesía libre, pues muchas personas tienen un sentimiento bonito, un día en que están tristes, un día en que están muy enamorados, o sienten un sentimiento exuberante por algo, y se ponen a escribir y hacen una metáfora, un simbolismo. Una metáfora es un simbolismo, Si se puede decir, por ejemplo, cuando tú dices la espiga de trigo, puedes decir el pensamiento dorado, y estás haciendo una metáfora. Bueno, pues en la poesía libre se creen que por hacer una metáfora y tal, que ya están haciendo poesía libre, y no. Es complicadísimo la poesía libre. Yo digo que hay unas notas porque a veces me lo preguntan, y las llevo aquí. Eso dice la poesía libre, pues por ejemplo, no se usan versos. Un verso es una línea, de un poema es un verso. No se usan versos de una medida o de otra, se usan versículos. Entonces, ¿un versículo qué es? Pues una estrofa de un párrafo. Un párrafo es un versículo, pero luego tiene que tener otras cosas, tiene que tener reiteraciones semánticas y sintácticas, como por ejemplo, a mí me gusta mucho Rosales, un poeta español, y dice en 2 o 3 versos nada más, que ayer es tan escaso que ya no tiene un sol en cada tarde,
que ayer no es como un árbol, sino más bien como un hotel, y que sus horas no se juntan. Y si tú supieras que ayer, tal vez, ves que va haciendo una reiteración, que ayer, surge, te va llevando y te va dando un sentido rítmico del verso, y es muy complicado hacer un verso libre. Pero bueno, yo me metí en esto porque bueno, hay que avanzar, hay que ir con los tiempos y no se puede quedar anquilosado atrás. Y hice pues este poema que se llama ¿Qué pasó de ti?, que es una adaptación a verso libre de otro poema antiguo que tuve, que venía en un poemario mío que se llama Palabras, solo palabras, que es el primer poemario que hice y que estaba escrito en versos octonarios, pero lo pasé a la poesía libre. ¿Qué pasó de ti? Está hablando de la gente que se traiciona a sí misma, la gente que con el tiempo se vuelve mala. ¿Qué cambió de ti, poeta de las rimas y los versos, de los versos de palabras, de los versos de verdades, de poemas que denuncian a lobos y caimanes? ¿Qué cambió de ti que temprano, una mañana dejaste tus huellas vivas sembradas a tu espalda, el día dibujando flecos, melocotones al alba, el día despuntando con vientecillos leves que arrastran gotas sumisas de silencioso rocío? Rocío que sin palabras pintaba las humedades escondidas y calladas que subían desde el río, como las perlas mojadas que pintan en las hojas vivas, que pintan las hojas muertas, que parecen barnizadas. ¿Qué cambió de ti cuando olvidaste el sendero que guiaba tus palabras? Palabras de corazón, palabras para una ninfa que su candor te anidara, poemas que sembraron en tu pecho la templanza, poemas que rompieron aquella manzana infausta. ¿Qué pasó con el sendero que tu amor te dibujara? ¿Y qué fue del ruiseñor que en un rosal cantaba? ¿Qué pasó con esa flor que alegraba tus ojos y animaba tu mirada, el brillo que daba vida a tus pupilas calladas? ¿Y en qué espina del camino te dejaste desgarrada? ¿En qué espina del rosal se te ha rasgado la vida y rompió sangre de tu alma la inspiración de tu verbo, la nobleza que miraba, sinceridad de tus ojos, tu mirada, de tus ojos que se fueron lejos con la alborada? Y con tu vida, poeta, ¿qué pasó aquella mañana? Que la vida que engendrabas de poemas y palabras, que fueron pájaros del alba, que fueron verdades de fuego, que fueron aromas sutiles, como avecillas despiertas en nidos de las ramas, murieron en las tardes como mueren en otoño las hojas de las ramas. ¿Qué hiciste de la vida para dejarla tirada, como las zarzas y astillas en una tierra mermada? ¿Qué pasó con el amor que te llenó el corazón de poemas florecidos para decir a tu amada? ¿Por qué brota de tus ojos una lágrima callada? ¿Qué pasó de ti, poeta, que perdiste la palabra cuando aquel alba serena dejaste aterido el valle tañendo la campana para cruzar esa linde, inconsistente horizonte de toda flaqueza humana? ¿Qué llegó hasta ti, persona, persona de poemas, persona de palabras, corazón que pinta versos, ojos que miraron siempre al centro de la cara? ¿Qué pasó? Que de todo te olvidaste, que idolatraste quimeras, a cambio de monedas, a cambio de pregones que te dieron los que mandan, por traicionar tus palabras, por rendirles pleitesía, por esconder sus mentiras, por esconderles las trampas. ¿Qué pasó de ti, candor, que cantabas la mañana? Bueno, vamos casi llegando al final. Me gusta esta cosecha, es buena. Eso que estáis en tierra de buen vino, ¿eh? No, hombre, Eso me voy para allá. en la cuna de la ribera. Pensaba yo viniendo para acá y pasando ahí al lado de los campos de Vega Sicilia, decía, qué lástima que no se han ido las botellas ya directamente de la viña.
Si no llevaron parado a coger alguna, ¿verdad? Bueno, al Parque de la Marina de Zamora. Es un parque no muy grande, está en el centro de la ciudad, pero bueno, es un desahogo y tampoco en Zamora hace falta pues muchos parques, que los hay, ¿eh? Los hay, pero es que Zamora es tan pequeñita que enseguida estás en las afueras y hay un parque que bordea todo el río Duero, bastante hacia un lado y hacia otro, y bueno, pues ahí se pasea el río. Pero el Parque de la Marina está en el centro de la ciudad. De ahí sale si alguno conoce Zamora, sale la calle de Santa Clara, que es peatonal, que llega hasta la misma Plaza Mayor. En esta mañana plácida y el parque poblado de olores, en esta mañana dulce sonriéronme los árboles y yo les hablé de amores. En la explanada lánguida sirvieron los cipreses que contaron lentos mis paseos, mis pasos recitando losas de aquel granito callado, de silenciosos testigos, de tantos minutos largos. Unas losas eran cortas y otras eran hermanas, con zancada más holgada, con la mañana dormida entre nubecitas blancas, en la mañana tranquila, mañana recién llegada, la nostalgia sonriendo entre vacíos senderos y orillas de verde hierba, la soledad entre abetos, la soledad sonreía, y entre tiesos cipreses verdes ella erraba tranquila, la soledad discurría plácidamente dormida. El sol llegaba menguado por la calima dorada, el viento se dormía, y el viento se callaba entre los setos verdes, entre los más cerrados, entre misteriosas frondas donde anidaron pájaros. El sol miraba sumiso mis poemas en las losas de aquel espacio enlosado. Perdón, esta mosca es la de Televisión Española, porque casi que está en la cara de uno. Quita, hombre. Bueno, también tiene derecho. Dice, sí, pero mi filete no. Continúo. Al borde de la escalera del Parque de la Marina guarda silencio la fuente. La urraca pica una encina. Mirando de hurtadillas que nadie se le acercara, poco a poco rompía, poco a poco trabajaba. Y labrando aquella madera, la urraca me miraba. Madera que pretendía para arreglarse la casa. Nidos que cuelgan henchidos, nidos que echan raíces entre las ramas más altas, nidos en la mañana poblados de avecillas, que dan largos vuelos sobre la explanada larga, entre los árboles verdes, entre desnudas ramas. En la mañana dulce, bajo aquel brillo menguado cubierto de la neblina, dejo llevar mis pasos orillados por los lados, acercándome al asiento, acercándome al estrado. Un asiento de granito, labrado como el suelo, como las losas calladas de aquel espacio enlosado, acercándome un minuto donde parar reposado. En la mañana plácida miraba el tiempo arriba, en aquel reloj que brilla, sombrero de alguna casa, para decirme en silencio que llega la primavera, para enrojecido contarme lo que el sol ha calentado en el día en que he venido, en que mi paseo ha encontrado, para decirme que ya es hora de que lleguen a los bancos los abuelos de la vida, marcando las losetas con la torcida callada, a retomar sus tertulias, a decorar la mañana, tapando con las boinas el solecillo menguado, tapando con bufandas el vientecillo calmado. En la mañana dulce la explanada se anima y las losas se llenaron de sombras ambulantes, de palomas que volaban, y se llenaron de pasos las enlosadas rimas, los setos cercaban las pautas de tantos invitados, y la urraca llevó la rama hasta la copa de un árbol. El poeta guardó sus versos, porque el silencio se había marchado. Silencio oliendo a cipreses largos, y a sus hermanos callados. Gracias. Bueno, el último, porque ya y me está entrando en otro sitio, que el día que vengo aquí es completo. Te dejé en la sombra, pues alguien que estaba celoso y enfadado con la enamorada.
claro que te dejé en la sombra. Y me olvidé de tu nombre, un nombre enamorado, enamorado y sutil, como un calificativo para apelar a ti, para atraerme a ti, para que tu nombre pidiera mi boca, pidiera mis brazos y gemir como una loca, estremecida en la noche, hasta rezar al alba para dar las gracias al cupido intransigente y rogarle nuevas vigilias de pasión ardiente. Y te dejé en la sombra y olvidé tu nombre, entre camelias y azucenas que desgranaban la noche, entre jacintos y rosas que desfiguraron tu sombra, sombra en brazos complacientes, tu nácar resplandecido por Diana, tus ropas abrigando el césped y tus gemidos de nuevo hirvientes, otros brazos, otra simiente, otra noche de enamorado, otras manos que fuertemente te estrecharon hasta el amanecer despechado, y me olvidé tu nombre. Te dejé en tu sombra, entre besos ajenos, entre aroma de traiciones, entre celos atropellados, entre hierbas que se enredaban en mis pies menospreciados de susurros y gemidos, entre amapolas asustadas por mis pasos huidos, movidos por celos de enamorado, por temblores de ira, de furor arrebatado. Te dejé en la sombra, entre aromas hirientes, entre reflejos de nácar, entre ropas desperdigadas sobre el césped, entre brillos de piel nacarada, brillos de la luna, de Selene, entre la sombra, tu piel reluciente. Muy bien, pues, muchas gracias por haberme escuchado y por los aplausos. Yo creo que para otra vez, y no sé si os gustará el tema, a lo mejor para otra vez, podríamos hacer una pequeña disertación sobre el universo, que es un tema que yo suelo hacer también. He dado ya 3 conferencias sobre este tema en la casa de José Zorrilla. Y tengo una de las conferencias, pues se titula ¿Dónde vivimos? Y viene a situar a todo el mundo en el espacio que ocupa nuestro planeta, la Tierra, en el sistema solar, dónde está situado el sistema solar y dónde está situada la galaxia, la Vía Láctea, que es donde está nuestro sistema solar, y todo esto. Y es un tema entretenido y tal. Lo que no sé es, aquí no tenéis para proyectar con ordenador, ¿sí? ¿Tenéis un cañón de esos? Sí. Ah, pues estupendo, porque yo tengo una esa preparada con fotografías y con vídeo y todo. Pues para la próxima lo haremos así, ¿eh? Se lo recordáis a Marisi, porque yo ando bastante liado y la cabeza mía cada día va más torpe. No, ya lo recordamos. Para el curso, cuando empiece el curso. Muy bien. Se va haciendo mayor. Sí, me voy haciendo mayor. Yo creo que ya he llegado yo a mayor. Ya he llegado. Yo tengo 71 años. Se va haciendo viejo. Hay alguna que tiene más. Yo tengo 71 años y ahora en noviembre haré los 72. Está nada, eso. Así que, bueno. Es una peca minuta. Ay, Ya, bueno. muy bien dicho. Yo me alegro porque, bueno, pues algunos con mejor aspecto y otros menos mejor, pero bueno, aquí estáis bien. Aquí os veo yo todos muy, Sí. en fin, muy sanotes, muy bien, y bueno, hay enfermedades, hay cosas, achaques de vejez, pero que eso son... Vamos bien, ¿no? Este es un poco un reproche social. Como otras veces me ha ocurrido, ese cuento que os he dejado también surgió de un día que estaba comiendo en mi casa, y como yo vivo solo, pues para no comer muy rápido me pongo la televisión. Y estaban poniendo un programa de alguna cosa de África, de cómo vive aquella gente del tercer mundo, ¿no? Y surgió ese poema que está puesto ahí, en ese cuento que os he dejado. Y pues pasó lo mismo. También vi un día un reportaje comiendo y había unos negritos y habían puesto un cuenco con arroz blanco, sin más historias. Y bueno, allí las manos eran cientos para el arroz que había, y se peleaban por coger el arroz.
y por eso yo llamo arroz blanco a este poema. Vi tantas avideces en batalla, contrincantes en lucha, desnudados de la vida buscándose el sustento en un plato de arroz, fraternos dedos arañando comida de limosnas regaladas de algún mundo mejor, manos de otra textura resaltando el blanco paraíso que da vida, grano de cereal, un donativo hervido sin más, lujo para gente que va quedando atrás, otro planeta con igualdad dormida en luengos años que no recuerdan ojos de los ricos, príncipes con arteros patrimonios traídos de las tierras de abstinencia, herencias esquilmadas por demonios que robaron lo ajeno, sin conciencia, para dejar la mesa sin arroces que manchen servilletas de mendigos. Una de amor. Ella de amor. Le llegaba el ladrido desde el río, el susurro del viento entre sabinos, de raso mil caricias de la niebla sobre su piel morena, hecha de seda. Luego ondea la falda y alborota la flexible cadencia entre caderas y parece que vuela entre la hierba, pies menudos descalzos entre lluvia que flota sobre gotas tan etéreas, amantes de su risa en primavera, dulces reflejos de oro en su melena, campanillas de plata cuando juega, gorjeos de las ramas que hacen coro a su canto de ninfa, de sirena, y sus ojos de almendra que me miran mientras corre entre flores y azucenas y da saltos y vueltas entre aromas, mariposas sutiles y verbenas, algazaras montadas en semillas, carteras de la vida, maravillas. Y la ninfa aligera y deja huellas, pintando la mañana con su prisa, alegría recién venida, anhelo y esperanza recién plantado, afán de abrazar a su amante, labrador que cosecha en el campo y la esperaba, tejiendo con brazadas las espigas. A este, pues es Olvido, es un poema pues de amores olvidados, de olvidos. Y desperté en la noche, voceando, aullidos de ciprés a luna llena, gemidos de la fronda copulando al río que sumiso se entregaba en fecundos ribazos de estañado transcurrir, inquietante, como sangre que regala la vida con su nombre de castellano Duero, denso y glauco, en nocturnos acuerdos, entre húmedos susurros solitarios, faro altruista que conduce mis pasos por la villa de acharolados brillos, refulgentes prados, diana, rielados señando, zopeteros de cañas y misterios que saltan cual gazapos escondidos. Y me doy por perdido con las manos tendidas por buscarte, sin hallar la sombra de tu carne, de tu vida, paraíso perdido en madrugadas inciertas de rechazos insensibles. De nuevo quiero aullar como un ciprés que agita su estirada arboladura cuando el viento la mece y la susurra. Entonces gemirá en nocturnidad mi deseo epicúreo de tenerte otra vez más, cual río que en su cauce ciñe blanda sustancia y humedece los brazos que te cercan por no dar libertad al olvido que te estremece. Buena cosecha ese. Y quizá tú pensaste porque quizá
Tú pensaste que todo fue un sueño, que todo vino volando desde un íntimo cielo, desde un cielo cerrado donde no entra el invierno, donde no llegan las nubes, manchadas de grises y negros, manchadas de gotas de lluvia, movidas por el cierzo. Y quizá tú pensaste que el amor se declina como declinan los verbos, que cuentan las personas, que debaten con los tiempos, tiempos de indicativo, pretéritos imperfectos, tiempos de subjuntivo e imperativo incruento, imperativos que aman, quizá sin pretenderlo. Entonces quizá tú pensaste que te debía un beso que nació de algún día en que tú me encontraste perdido en algún encuentro, un día que rompí labios, un pensamiento eterno, un pensamiento dulce, dulce como tu lengua, dulce como tus senos, dulce como la hora en que voló el tiempo. Bueno, tengo aquí un poema, es un poco largo. A ver esto, también es un poco largo, también es en verso libre. Ahora me da por hacer verso libre, porque parece que está más de moda. Cuando llevas un poema a un certamen, si llevas un poema rimado o llevas un poema medido, o te parece como que no les da importancia. Y bueno, es la verdadera cuna de la poesía, ¿no? Pero bueno, la poesía libre, todo el mundo se cree con habilidad para hacer poesía libre y no. La poesía libre es muy complicada, porque hay tres cosas. Perdón que os dé una pequeña lección. A lo mejor aquí hay quien escribe poesía y le interesa. Pues la poesía tiene tres cosas, que es la rima, que es las terminaciones de los versos que conjuguen de alguna forma determinada. Hay muchas maneras de hacerlo, hay muchas rimas. La métrica, que es contar las sílabas en cada verso, y hay también unas normas. No se pueden hacer versos con sílabas pares mezclados con versos de sílabas impares, porque luego a la hora de recitarlos pues se rompe el ritmo de la recitación y no queda bien. Y después el ritmo. Todos los poemas, sean del tipo que sean, tienen que tener ritmo. El ritmo es la cadencia. Y yo trato de que mi cadencia siempre vaya como si hubiese un maestro de música dirigiendo con una batuta, y tienen que caer las sílabas y los versos en su sitio. Porque si no, pues uno lo que está haciendo es otra cosa, que no la desmerezco, que sería prosa poética, que para eso hay ese género, que también está inventado, igual que está inventado pues la novela, el relato, y no es lo mismo un relato que una novela, ni que un cuento corto, y todo tiene su cosa, y hay que respetarlo. Porque para eso ha habido tantos literatos en la historia de la literatura mundial que se han preocupado con estas normas y estas cosas. Y entonces, pues la poesía libre, pues muchas personas tienen un sentimiento bonito, un día en que están tristes, un día en que están muy enamorados, o sienten un sentimiento exuberante por algo, y se ponen a escribir y hacen una metáfora, un simbolismo. Una metáfora es un simbolismo, Si se puede decir, por ejemplo, cuando tú dices la espiga de trigo, puedes decir el pensamiento dorado, y estás haciendo una metáfora. Bueno, pues en la poesía libre se creen que por hacer una metáfora y tal, que ya están haciendo poesía libre, y no. Es complicadísima la poesía libre. Yo digo que hay unas notas porque a veces me lo preguntan, y las llevo aquí. En eso dice la poesía libre, pues por ejemplo, no se usan versos. Un verso es una línea de un poema, es un verso. No se usan versos de una medida o de otra, se usan versículos. Entonces, ¿un versículo qué es? Pues una estrofa de un párrafo. Un párrafo es un versículo, pero luego tienen que tener otras cosas, tienen que tener reiteraciones semánticas y sintácticas, como por ejemplo, a mí me gusta mucho Rosales, un poeta español, y dice en 2 o 3 versos nada más, que ayer es tan escaso que ya no tiene un sol en cada tarde,
que ayer no es como un árbol, sino más bien como un hotel, y que sus horas no se juntan. Y si tú supieras que ayer, tal vez, ves que va haciendo una reiteración, que ayer, surge, te va llevando y te va dando un sentido rítmico del verso, y es muy complicado hacer. Bueno, vamos casi llegando al final. Me gusta esta cosecha, es buena. Eso que estáis en tierra de bombino, ¿eh? No, hombre, Eso no lo vería. en la cuna de la ribera. Pensaba yo viniendo para acá y pasando ahí al lado de los campos de Vega Sicilia, decía, qué lástima que no se han las botellas ya directamente de la viña. Si no llevaron parado a coger alguna, ¿verdad? Bueno, al Parque de la Marina de Zamora. Es un parque no muy grande, está en el centro de la ciudad, pero bueno, es un desahogo y tampoco en Zamora hace falta pues muchos parques, que los hay, los hay, pero es que Zamora es tan pequeñita que enseguida estás en las afueras y hay un parque que bordea todo el río Duero, bastante hacia un lado y hacia otro, y bueno, pues ahí se pasea el río. Pero el Parque de la Marina está en el centro de la ciudad. De ahí sale si alguno conoce Zamora, sale la calle de Santa Clara, que es peatonal, que llega hasta la misma Plaza Mayor. En esta mañana plácida y el parque poblado de olores, en esta mañana dulce sonriéronme los árboles y yo les hablé de amores. En la explanada lánguida sirvieron los cipreses que contaron lentos mis paseos, mis pasos recitando losas de aquel granito callado, de silenciosos testigos, de tantos minutos largos. Unas losas eran cortas y otras eran hermanas, con zancada más holgada, con la mañana dormida entre nubecitas blancas, en la mañana tranquila, mañana recién llegada, la nostalgia sonriendo entre vacíos senderos y orillas de verde hierba, la soledad entre abetos, la soledad sonreía, y entre tiesos cipreses verdes ella erraba tranquila, la soledad discurría plácidamente dormida. El sol llegaba menguado por la calima dorada, el viento se dormía, y el viento se callaba entre los setos verdes, entre los más cerrados, entre misteriosas frondas donde anidaron pájaros. El sol miraba sumiso mis poemas en las losas de aquel espacio enlosado. Perdón, esta mosca es la de Televisión Española, porque sé que está en la Canal 1. Quita, hombre. Bueno, también tiene derecho. Dice, sí, pero mi filete no. Continúo. Al borde de la escalera del Parque de la Marina guarda silencio la fuente. La urraca pica una encina. Mirando de hurtadillas que nadie se le acercara, poco a poco rompía, poco a poco trabajaba. Y labrando aquella madera, la urraca me miraba. Madera que pretendía para arreglarse la casa. Nidos que cuelgan henchidos, nidos que echan raíces entre las ramas más altas, nidos en la mañana poblados de avecillas, que dan largos vuelos sobre la explanada larga, entre los árboles verdes, entre desnudas ramas. En la mañana dulce, bajo aquel brillo menguado cubierto de la neblina, dejo llevar mis pasos orillados por los lados, acercándome al asiento, acercándome al estrado. Un asiento de granito, labrado como el suelo, como las losas calladas de aquel espacio enlosado, acercándome un minuto donde parar reposado. En la mañana plácida miraba el tiempo arriba, en aquel reloj que brilla, sombrero de alguna casa, para decirme en silencio que llega la primavera, para enrojecido contarme lo que el sol ha calentado en el día en que he venido, en que mi paseo ha encontrado, para decirme que ya es hora de que lleguen a los bancos los abuelos de la vida, marcando las losetas con la torcida callada, a retomar sus tertulias, a decorar la mañana, tapando con las boinas el solecillo menguado, tapando con bufandas el vientecillo calmado.
En la mañana dulce la explanada se anima y las losas se llenaron de sombras ambulantes, de palomas que volaban, y se llenaron de pasos las enlosadas rimas. Los setos cercaban las pautas de tantos invitados, y la urraca llevó la rama hasta la copa de un árbol. El poeta guardó sus versos, porque el silencio se había marchado. Silencio oliendo a cipreses largos, y a sus hermanos callados. Gracias. Muchas gracias por haberme escuchado y por los aplausos. Yo creo que para otra vez, y no sé si os gustará el tema, a lo mejor para otra vez podríamos hacer una pequeña disertación sobre el universo, que es un tema que yo suelo hacer también. He dado ya 3 conferencias sobre este tema en la casa de José Zorrilla, y tengo una de las conferencias pues se titula ¿Dónde vivimos? Y viene a situar a todo el mundo en el espacio que ocupa nuestro planeta, la Tierra, en el sistema solar, dónde está situado el sistema solar y dónde está situada la galaxia, la Vía Láctea, que es donde está nuestro sistema solar, y todo esto. Y es un tema entretenido y tal. Lo que no sé es, aquí no tenéis para proyectar con ordenador, ¿sí? ¿Tenéis un cañón de esos? Sí. Ah, pues estupendo, porque yo tengo esa preparada con fotografías, con vídeo y todo. Tráenos. Pues para el próximo lo haremos así, ¿eh? Se lo recordáis a Marisi, porque yo ando bastante liado y la cabeza mía cada día va más torpe. No, ya le recordamos. Al curso, cuando empiece el curso. Muy Se bien. va haciendo mayor. Sí, me voy haciendo No, tiene mayor. muchas Yo creo que cosas. ya he llegado yo a mayor. Ya he llegado. Yo tengo 71 años. Se va haciendo viejo. Hay alguna que tiene más. Yo tengo 71 años y en noviembre haré los 72. Ya está, nada, eso. Así que, bueno. Menuda, Eso es una peca minuta. Ay, Bueno. muy bien dicho. Yo me alegro porque, bueno, pues algunos con mejor aspecto y otros menos mejor, pero bueno, aquí estáis bien. Aquí os veo yo todos muy, Sí. en fin, muy sanotes, muy bien, y bueno, hay enfermedades, hay cosas, achaques de vejez, pero que eso son... ¿Qué? 104, 101, 100 años. Sí. Tenemos unos cuantos. Bueno, yo no sé los que duraré porque mi familia, mi padre falleció con 73 años, pero claro, mi padre fue fumador empedernido y fue de efisema pulmonar, que no sufrió mucho, pero se durmió mientras dormía, con una sonrisa Qué suerte. Eso es así. una muerte feliz. Ojalá me toque a mí así. Sí. Mi madre falleció con 96 años, pero porque se cayó en casa de mi hermana, se rompió la cadera. La operación fue bien, pero mira, una operación de cadera a esa edad Es muy mal. es muy malo, porque la inmovilidad no deja que el cuerpo funcione bien. Y murió allí en el mismo hospital después de ser 8 o 2 días. O sea que mi madre hubiese seguido, porque la familia de mi madre es longeva. Es longeva y es la que me ha dado a mí el gen de la poesía y de la escritura y de la literatura, porque es la familia materna de mi madre, que mi madre, aunque nacida en León por causas de aquella época, porque estaban de visita los abuelos, y no hubo tiempo de llevarla a parir a Viana do Bolo, que es de donde es la familia de mi madre, y allí pues hay una prima de mi madre, ya falleció hace 3 años, que ya tenía 100 y algo años, y ha sido una mujer increíble, miembro de 5 reales academias, una de ellas la de la lengua y las artes galega, otra la de geografía e historia de Londres, la de Cádiz, otra de no sé qué, de las Santísimas de Gijón o de Oviedo. Bueno, fue escritora en galego, tiene una calle en el pueblo de Viana do Bolo a su nombre, y además fue una gran oftalmóloga y daba clases de historia en la universidad. Y fue una mujer que se dedicó todavía a trabajar porque de recién casada ella tenía un niño y el otro en camino. Y el marido, que era aviador entonces, con aquellos aparatos que había entonces, pues para hacer enseñarle a otro amigo un vuelo por el pueblo que se iba a casar y tal, y se mataron los dos. Y claro, quedó la mujer viuda, porque en aquellos tiempos la